Кӑшӑллӑ вирус алхассах пырать. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Республикинче 1068 ҫын ковид-19 амакпа чирленӗ. 572-шӗ сывалнӑ, вуннӑшӗ чире парӑнтарайман. Кӑшӑллӑ вирусӑн ҫӗнӗ штамӗпе ытларах ачасем аптӑраҫҫӗ. Омикрон паллисем грипп евӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ шур халатлисем. 14 ҫулхи Даша Матюнинӑн виҫҫӗмӗш кун ӳт температури пысӑк. Вӑл чакманнипе амӑшӗ ӑна больницӑна илсе килнӗ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫул ӗнтӗ хӗрӗм сайра чирлетчӗ. Аптӑрасан та хӑвӑрт иртсе каятчӗ. Хальхинче вара кӗлетке температури пысӑк пулни вӑрахчен анманни шиклентерчӗ, пӗлтерет Даша амӑшӗ Екатерина Валентиновна. Ачасен хушшинче чирлекенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Грипп ҫав хутшӑпа гриппа та чирлеҫҫӗ, ОРВИпе те чирлеҫҫӗ. Хамӑр врачсене питӗ пысӑк нагрузка пула пуҫларӗ. Кунне, кашни кунне ҫӗршер ытла пациентсем принимать тӑватпӑр. Ҫав хушшинче приемра та, вызовсенче те пулать. Медицина тытӑмӗнче 30 ҫул ытла ӗҫлекен Алевтина Пушкина Дашӑн вируслӑ чир пулнине палӑртрӗ. Сывалма эмелсем ҫырса пачӗ. Тухтӑр сӗннине пурнӑҫлатпӑр. Ҫапах та чи шанчӑклӑ мел ман шутпа вакцинаци, шухӑшне калать Екатерина Матюнина. Даша сывалсан кӑшӑллӑ вирусран та прививка тӑвӑпӑр, пӗлтерет вӑл. Чир паллисем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Сӑмахран, икӗ ҫемьере пӗр вӑхӑтрах тантӑшсем чирленӗ. Иккӗшӗ те пӗр евӗр аптранӑ. 39 градус ӳт температури, вӑйсӑрлӑх, пуҫ ыратать, ӳслӗкпе сунас ҫук. Икӗ ачи те класра контактра пулнӑ кӑшӑллӑ чирпе, чирлисен хушшинче. И тӗлӗнмелле, пӗр ачин грипп высеется турӗ, ну кӑшӑллӑ чир анализӗ отрицательный килчӗ, а тепӗр ачин кӑшӑллӑ чир положительный килчӗ, грипп отрицательный килчӗ. А симптомӗсем пӗр пекех. Вот тӗлӗнмелле. Чӑнах та тӗлӗнмелле, паллӑсем пӗр евӗр, чирӗ расна. Ҫакна шута илсе килте сипленме сӗнмеҫҫӗ шурхатлисем. Сывлӑха вӑйлӑрах сиен кӳме пултарассине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Эппин, чи пӗлтерӗшли – чире тӗрӗс палӑртасси. Ку сиплеве те ҫӑмӑллатать, вӑхӑта та перекетлет. Ку аппаратпа эпир ачасене юн тӗрӗслетпӗр, биохими показателӗсене, алат, асат, билирубин, прямой, общий, холестерин, глюкоза, амилаза. Ҫӑлаҫна пӑслаттарса ДГ-ферритин тата ыттисем те. Ку аппарат пирӗн 200 тестов в час делает. Кунта халь пирӗн заправлено на 24 детей. Хулари иккӗмӗш ача больницин инфекци стационарӗнче 140 ача выртать. Кашнин шӑпи тӗрлӗрен. Пӗр чире хирӗҫ кӗрешни вӗсене пӗрлештерет. Омикрона ачасем аслӑраххисенчен ҫаклатаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Амӑшӗ аптранӑ, унӑн ӳпки 80 процент шыҫнӑ. Шӑпӑрлан те сыватмӑшра иккӗшӗ те кислород уҫланипе сывлаҫҫӗ, анчах та уйрӑм стационарсенче. Реанимацинче выртакан ачасен ачасен юнне кашни кунах ирхине пурнерен юн илетпӗр. Ҫав юна ҫакӑнтах тӗрӗслетпӗр. Сахӑр, общий анализ, общий анализ мочи, КЧС, коагулограмма ҫавсене пурте ирхине тӑватпӑр. Ачасем дистант мелӗпе вӗренни чирлекенсен хисепне кӑштах чакарчӗ. Ҫапах та сыхлӑх хатӗрӗсем малашне те тӗп вырӑнта пулмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ шурхатлӑсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.